Mi nombre es Luz González, vivo en Quilembajo, en un pueblito a 18 kilómetros de Salamanca al interior. Y estamos en este momento sentados en la multicancha de Quilembajo, en donde mañana vamos a organizar una gran mateada en conjunto con toda la comunidad. Siempre sale el mate. Aquí toda la vida existe y se unía toda la familia. Y esta mateada es en el fondo de convocar a la comunidad para la convivencia, para poder compartir, para poder expresarnos. Hoy en día cada cual vive su vida y esta mateada es en el fondo es un gran avance. Porque nosotros estamos muy, entre comillas, muy desunidos. Yo me levanto pero no me preocupo de mi vecino, si está bien, no, olvidamos ese saludo. Me da mucha esperanza de que sí vamos a lograr una gran mateada. Vamos a ir a sacar el ají para llevarlo para la sede. Ya lo vamos a lavar todo para hacer el pebre cuchallado con la piscina y la raqueta. Para llevar. Perfecto, ya, entremos. Vamos a sacar muebles, ¿me va a ayudar? Hemos trabajado bastante, sí, desde temprano. Hemos cargado las cosas y además invitando a los vecinos que nos faltaba aún. Aló. Lo que pasa es que tenemos un problema por el tema del carbón. Usted dijo que tenía y se recuerda que dijo que tenía como dos kilos y ahora no, no estaba. Pues ¿pero es más o menos de altura? Sí, sí. Sí. No, ¿para qué tan cada una trae su mate, cada cual trae el mismo que se va a tomar en su casa, se lo van a traer para acá para poder compartir. Me emociona y me gusta, más que nada darle la bienvenida porque yo me siento bien cuando llega a decirle bienvenida porque ya por lo menos cumplió, ¿cierto? Están. Y gracias por asistir. Después, si quieren discurso, más adelante porque ahora estamos recién empezando. Toda la familia unida en torno a un mate, a un brasero con brasa, con la tetera, con la churrasca, con la sopaipilla. Perfecto, estoy feliz. Y esto nos sirvió para unirnos y mirarnos a las caras y decirnos las cosas, porque la confianza se estaba perdiendo. Y gracias a la mateada vamos a seguir confiando en el vecino y seguir uniéndonos.